โอเคสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Assassin's Creed Odyssey กันต่อครับในเนื้อเรื่องหลักนะครับผมก็อ่าตอนแรกเนี่ยผมจะทำภารกิจไอปลาโรสนะอย่างในพาร์ทที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกไว้จะจัดการให้เรียบร้อยใช่ไหมแต่ทีนี้มันลบทางเรือนะครับผมเดี๋ยวจะลองสักตั้งนะครับผมเพื่อมันต่อเนื่องไงเพราะว่าปลาโรสมันเป็นหนึ่งในไอ้นี่ด้วยไงอ่าสมาชิกลัทธินี่หน้าตาแบบนี้นี่ปลาโรสนะเวลาเราแห่งปาโรสอะไรเนี่ยนะครับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยคือเราต้องเจอมันเนี่ยนะครับผมแล้วก็คือแม่เราเนี่ยมิลินีเนี่ยเขากองเรือเขาพร้อมแล้วเห็นไหมกองเรือสปาร์ตาใช่ไหมแล้วเราก็มีกองเรืออันนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปลบกันทางเรือน่าตะกี้ก่อนเควสเนี่ยมันจะมีกองเรือของทางปาโรสมันมาใช่ไหม3 ลำก็คว่ำไปหมดแล้วนะครับผมทีนี้เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับผมนะแล้วก็ลูกเรือเราจะเปลี่ยนธีมนะธีมเป็นแบบสมัยใหม่เลยนะใส่หมวกนะครับโอเคพร้อมแล้วครับไปThen I leave this to you. With your shield or on it. คือเหมือนตอนนี้แม่กับเราเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางไปอีกเมืองนึงนะครับน่าจะไปอีกเกาะหนึ่งอีกที่หนึ่งประมาณนั้นไปแม่เราอยู่บนเรือเราซะด้วยโอ้กองทัพเรือมันว่าเฮ้ยไปโอ้อยู่ข้างหน้าเลยเรือเรามีแค่2 ลำเองพอเป็นเรือตีมันเนี่ยโอ้โหอย่างเร็วเรือลำนี้มันเร็วอย่างกับแบ็คเพิร์ลเลยเดี๋ยวเลยแต่เรือรู้สึกว่าจะเดี๋ยวดูดิเรือมันยาวกว่าว่ะดูดิเรือมันลำใหญ่กว่าเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเรือไปแล้วเราต้องโจมตีไอเรือลำเล็กก่อนไปใช้ขึ้นร้อยไปประโยชน์ไป
ต้องขึ้นเรือให้มันเสียเวลาโอเคหลีเลือดแล้วไอเรือม่วงเนี่ยตัวปัญหาเลยว่ะเนี่ยอ๋อไอเรือหลักใช่ไหมขวางจะขวางจะขวางเรือหลักมันอยู่โน่นโอเคเห็นเราชนเรือสปาร์ตันด้วยกันเว้ยตัดไปดีไหมอ๋อยังมีเรือไอ้นี่อยู่ปิดท้ายซะนี่ไงโอ้ยโอ้ยชนะเว้ยได้ถุงมือมาแล้วถุงมือสปาร์ตันวงนกอินทรีอ้าวก็แม่เรามาด้วยจะกลับไปหาบีนีทำไมวะจ่ายค่าหัวไปโอ้โหดีนะไอ้เปิร์กเรามันดีครับเปิร์กโดยเฉพาะเรือลำนี้นะผมได้เรืออีกอันนึงมาเป็นมิโนทอร์เป็นลายมิโนทอร์นะว่าแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเร็วแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนลายหน่อยดิเปลี่ยนได้ป่ะไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับเนี่ยมิโนทอร์ลองดูเลยลองดูก็เร็วนะใช้ได้ว่ะ
สีน้ำเงินด้วยไงชอบสีน้ำเงินไงเดี๋ยวว่าจอด Slow the rowers! Ready oars for docking! Paros must be stopped. เออ ลูกเรือเรามันเท่จังวะดูดิโอเค Naxos seems secure. We have done great things together for its people. But now, we must look beyond these shores and destroy the cult. ตะกี้เวลาโจมตีใช่ไหมโจมตีเรือมันจะมีไอ้สีส้มๆมาเมื่อกี้มันให้เราโจมตีจุดอ่อนตรงนั้นปุ๊บมันก็จะมีไอ้ออปชันที่แบบ เรายิงเป็นไฟได้อะไรประมาณเนี้ย Defenseless. แหละเวลาลบทางเรือนะ Sparta. Sparta? I still have influence there and allies. We can rally around our home and cleanse it of their influence as an example to the world. เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านเก่าเราประมาณนั้นนะครับ Their hold on Sparta เรากับ is แม่เรา strong. Don't you think it's time we returned? Together. I have only a few more things to do here. As soon as you're ready, we'll set sail for Laconia. ลาโคเนีย I think there's something you should do first. What? You need to find your father. Who is he? He's a difficult man to describe. He's many things, but the only way to truly know him is to meet him yourself. ต้องไปเจอด้วยตัวเองเลย Tell me now. There are details only he can provide. I hope when you meet him, you understand. You'll find what you need on the island of Sierra. I've given your navigator the course. I'll see you in Laconia. I'll be there. May Poseidon keep you safe. แน่นอนครับมีหอกโพไซดอน Safe อยู่ journeys. ผมก็มีเฮดิสนะหอกเฮดิสอ่ะเนี่ยหอกกันเนี่ยนะเดี๋ยวเนี่ยอันนี้หอกเป็นหอกเฮดิสนะนี่เฮดิสเราได้หมวกไอ้นี่มาใช่ไหมแล้วก็แขนสปาร์ตานี่สปาร์ตาวอร์ฮีโร่นะครับคือให้ได้ครบชุดก่อนแล้วผมก็ใส่เพราะว่ามันจะมีออปชันเนี่ยออปชันที่มันเขียนว่า Spartan War Hero Set ใช่ไหมครับถ้าเราใส่5อันไหนเซตไอตัวเปิร์กข้างล่างมันจะทำงานเนี่ยมันจะเพิ่มดาเมจนะครับผมแต่อันเนี้ยคือที่ผมใส่ชุดArtemis ก่อนคือมันมีดาเมจนักล่าเวลายิงธนูไปไงยิงธนูโดนหัวสัตว์หรือโดนหัวคนเนี่ยเกือบตายเอาง่ายๆเลยครับนี่เบาะแสหมอนี่มาแล้วนะครับต้องตามล่าอีก2คนถึงจะได้ครบเซตแล้วก็ตัวนี้หัวหน้าใหญ่ประมาณนั้นคือเบาะแสถ้าเราได้ครบใช่ไหมมันก็จะโยงไปถึงคนนี้นะ What's this? จบแล้วโอเคโอ้ยไกลเลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวรีเควสเสริมเควสมรดกดาบเป็นเล่มแรกเป็นเควสเสริมไงครับ8,000 กิโลเลยอ่ะมาเคโดเนียบ้านเกิดเราอยู่ตรงนี้นะก็แต่8,000โอ้โหดีหรือว่าเราต้องไปทำเควสเสริมก็ไม่รู้นะมันก็ไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจ
แม่เรามาที่นี่แหละคือเราก็ต้องไปทำเควสไอ้นี่ก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะเควสเสริมมันอยู่ตรงไหนเนี่ยดิสำคัญเลยโอ้ดีเลยโอ้โหเอาเราก็เคยมาแล้วนี่ไปครับอ๋อเรามาตรงนี้ก่อนใช่ไหมมันเป็นเควสต่อเนื่องแน่ๆเลยผมว่านะโอเคเดี๋ยวเราไปหาแม่ก่อนแล้วกันนะเป็นเรื่องราวไงนี่ก่อนอยู่นี่ครับแม่ Lau, you made it. I trust the seas were favorable. Poseidon might be the only one not trying to kill me. And did you go to Thera? Did you find him? Not yet. You should. The answers to many of your questions are there. Your father would be proud to see how you've grown. For now, let's deal with what needs to be done here. I never imagined นั่น we'd ไง stand เห็น on ไหม Sparta's คือเราไปตรงนั้นก่อน shores ก็ together. ได้แล้วเรามาตรงนี้ค่อยมาตรงนี้มั้งก็ได้นะAs much as I curse this place for what it did to us, it feels more like home than Kefalonia ever did. Sparta is our home. But we'll have to rid ourselves of the puppet king if we are ever to find peace. Whatever happened to our old house? Nikolaos stayed after I left, but now that he's gone, I don't know. Why don't we go find out? Of course. But first, there's something I want to show you. Ui, giật lều này. Mày yom lột rồi nè. เดินทางไปเรื่อย The closer we get to Sparta, the more memories keep flooding in. No matter how far I ran, I never could escape them. I know. Did you put memories of us in that box? I wanted to, but it would have taken all the wood in the land to build one. ๆวิ่งชนฐานสปาร์ตาอย่างเดียวม้าเรามันควบก้าวเร็วกว่าเร็วอะเวลามันก้าวทีมันถี่กว่าThis is where I first trained you to use your spear. เหมือนในความทรงจำที่เหมือนในพาร์ทก่อนๆนั้นเนี่ย hastens the grave. You remembered. How do you think I got this far? We had to pry that spear from your hand while you slept. You said you needed it to fight the monsters in your dreams. I couldn't face Cerberus empty-handed. มาเฮดิสเลย The
Those children will be ripped to shreds. We should help them. Alexios, wait. You shouldn't interfere. This is Spartan training territory. I ตาม hope นั้น you're right. For their sake. The agoge is what turns boys into men. Interfering would only weaken them, weaken Sparta. They're no good to Sparta if we leave them to die. And they're no good to Sparta if they're too weak to kill a wolf. Come. Let's go home. เอ๊ะอาจจะเป็นบ้านเราตรงนั้นหรือเปล่า That training is ruthless. Not ruthless. Effective. The best of those boys will become Cryptia, keepers of the peace and stalkers in the night. Stalkers in the night? There's a reason Sparta never changes. It has rules and they are strict. Spartans rule Laconia, but most of its citizens are ilotas, enslaved peasants made to work the fields and mines. Slaves? Why don't they revolt? Spartan fields keep them fed, and Spartan warriors keep them safe. First from the Persians and now from the Athenians. When they forget their place, the Cryptia are ordered to keep the peace. I see. Most of us make great sacrifices for comfort. Most. Not all. I never thought I'd find myself back in Sparta. It looks so peaceful, despite the war raging elsewhere. อ๋อโอ้น่าหยุดเลยเนี่ยสปาร์ตาของแท้แล้วผมไม่ได้มาสำรวจเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยฝึกทหารอยู่ทีนี้เกมมันไม่น่าแบบให้ฆ่าได้เลยวะแต่เหมือนว่าฆ่าก็ได้อะไรประมาณนี้นะบ้านขออย่างนี้อย่างนี้เหรอเนี่ยเหรอ This was the first and last place I ever felt safe. As soon as you were old enough to hold a spear, you trained in this yard from morning till night. Nikolaos was a tough teacher to please. He hid his pride from you. But every night he would tell me he's going to bring glory to Sparta. คือเดี๋ยวผมต้องโหลดไอตัวซับอันใหม่ที่ทางเพจเขาทำไว้มันน่าจะเปลี่ยนเป็นอเล็กซิออสที่แบบพูดว่าเขานะ As much as I hate him for what he did, I wouldn't be who I am today without his training. My heart broke that day. But for the first time in ages, standing here with you, I truly believe it can mend again. Me too. Do you remember the first time you held your sister? เรื่องมันผ่านมานานแล้วดีกว่าก็จำได้ I was scared I'd break her. I piled every blanket and pillow we had around me. Even then, you held her so tight. I thought you would squeeze the life out of her. She turned out stronger than we thought. The gods must be รัสซิ playing ดัส tricks on my eyes. ไงสหาย Good to see you, Brasidas. It's been a long time since I rescued you from the warehouse fire in Corinth. That's not how I remember it. You look well, Brasidas. The rumors were true. You're alive. Many we thought to be dead are still breathing. When I heard the two of you came home, We're in Sparta, but we're not home yet. We want our house back, Brasidas. Sparta claimed your estate after Nikolaos' disappearance. They're waiting for his adopted son to claim it, but he hasn't returned from the war. Stentor? I knew I should have killed him on the beach. What do we have to do to get it back? You'll need to negotiate your Spartan citizenship with the kings. It won't be easy. Why not? As happy as I am to see you, the kings won't be. Especially Archidamos. Your exit from Sparta wasn't exactly graceful.
He can't still be mad I broke his nose. You what? In any case, he hasn't forgotten. But I have an idea that might help him forgive. Tell us.บอกมาสิ Spartan soldiers have been giving weapons to the Ilotes. Whoever takes care of these traitors will earn his thanks. จัดการคนทรยศเหรอ Where will I find these Spartans? They were last spotted in the Gorani marble เหมือง quarry หิน in the forest of Eurotas. เอรูตัส So, I find the soldiers. Then what? And the weapons? And the weapons? Destroy them. The Ilotes have caused enough trouble with shovels and sickles. The last thing Sparta needs right now is them carrying swords. อืม So, to get our house back, I must take out the Spartan commander responsible for inciting a useless rebellion. Sounds easy enough. Find me in the throne room when it's done. โอ And เค where will you be? This is where I raised you. It's also where Leonidas raised me. I'm going to visit his tomb just beyond the estate. You should pay your respects too before you get started. I'll try. ไงต่อทีนี้ไปหาไปที่อุสาลีโอไนดัสกันแล้วกันไปหาแม่ก่อนจะออกจัดการในนี้เราน่าจะไปตรงไหนก็ได้แล้วมั้งนะเดี๋ยวมันมีของบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอ้โหอาวุธเบาคือมันก็ยังแบบเราจัดการได้อะประมาณนั้น Grandfather was a true hero. Maybe one day. Leonidas. He was Sparta's last true hero. We'd all be under the yoke of the Persian Empire if it wasn't for his courage. The same blood courses through your veins. So, our blood is the blood of kings. You are so much more than a mercenary. You carry the blood of heroes, blood of power. Remember what I told you? That people would try to take that power for themselves. And then you promised. I wouldn't let them. Hold out your spear. ย้อนอดีตไปนะ All of this talk of the Pythia, I do not care what she says. Enough! We have grown tired of นี่ไง your เนี่ยเหมือน insolent กันเลย tongue. Sparta will not go to war. The เหมือนในหนังเลยว่ะ Pythia has เป็น spoken. หนัง Pythia 300เลยว่ะ says what you tell her to say. She has been your puppet for far too long. The time has come to cut her strings. Oh, Leonidas, the days of heroes are over. You think your blood makes you special? If we opened your veins, it would spill to the ground and disappear through the cracks. You are no one. You are more than welcome to find out. Your fate is sealed, son of the lion. Xerxes will unite us. He will bring order to chaos. Divide the Pythia and everyone you love. Everything you stand for will perish. ว่ามันน่าจะเป็นพวกที่สืบทอดจากไอ้พวกนี้แน่ๆเลยที่สืบทอดอ่ะ My king? Xerxes wants Sparta. She'll have to go through me. นี่ข้ามสงครามไปก่อน Incredible. Now, do you understand? What must I do? It's time we embrace our destiny, both of us. If we don't stop the cult before it's too late,
Then all Leonidas fought and died for was for nothing. Our bloodline has risen to those who would enslave us. It's time we rise again. Well, well, well. Mother and son united in Sparta at last. And look ไอ้ at หมอนี่ you, นี่ว่า a god and goddess among mortals. King Pausanias, we're honored. I was sorry to hear about your father. Yes. เหมือน Our เคย fathers คุ้นๆ would หน้า have ผม been อ่ะ proud to see us here ไอ้หมอ today. เนี่ย You remember Alexios, my king? Who could forget? The boy Yeah, who the died boy toที่ save his sister. Such เนี่ย a เดี๋ยวต้องเปลี่ยน tragedy. คือถ้าผมไปโหลดไอ้ Innocent มอด child อันใหม่ put to นะภาษา death ไทยมันน่า because จะ of เปลี่ยน an ตรงนี้มั้ง ancient นะครับ and merciless law. คือในส่วนของ Alexios แต่เขาแปลไว้ส่วนของทั้งคาซันดาแล้วก็ Alexios นะครับแต่เราเล่น Alexios Ancient and merciless. Most Spartans live and die by these laws, but you sound more progressive. And you sound like you've been rubbing elbows with Athenians. I've been to a symposium or two. In any case, Sparta was weakened by losing you both. We're examples of why these laws must change. Oh, I agree. But King Archidamos, if he could carve Spartan law across the chests of every citizen, he would. I've spent my whole life looking over my shoulder. If Sparta is to be my home again, I'd rather it be a peaceful one. Peace at what cost? When Spartans aren't killing, they're training to kill. And when they're not killing Athenians, they're declaring war on their own people. But we're not here to talk about the dead, are we? We know Sparta reclaimed our house after what happened to my father in Megaris. We want it back. Mind your tongue, child. You may not live in Sparta anymore, but I'm still your king. We graciously request an audience with you and King Archidamos to discuss reinstating our citizenship and reclaiming our home. Of course. There's nothing I'd want more. Archidamos, however, still hasn't forgiven you for the whole nose incident. What can we do to sway him? There's rumor of a Hilot rebellion, and the Kreptia are stoking the flames. Savagely killing Hilots, stealing livestock, and leaving corpses to rot in the streets. The Cryptia represents Sparta's ultimate achievement in military training. Their discipline and fearlessness make Sparta's army the most feared in the world. เราก็ต้องเจอกันสักตั้ง But the Cryptia have become corrupt and bloodthirsty. And training boys to kill unarmed peasants is nothing to be proud of. Do you want your home back or not? Good. So the Ilots will no longer support the senseless slaughtering of their people. And where would I start looking for these cryptia? One can be found in the fort on Zarax Point. Another was assigned to guard the Spartan leader's house. The third is more elusive. He was last seen in one of the villages west of Hilot Hills. He's definitely the loudest of the three. My mother spoke to me about these cryptia. What can you tell me about them? They are the hidden ones. Hand-picked at an early age, starved and trained in isolation. But why have me killed them? For years, the Cryptia kept the peace between the Ilots and Spartans. Troublemaker, but lately these Cryptia have been killing men, women, and children without reason or mercy. Babies ripped from their mothers and fed to the wolves. The Cryptia have become a breeding ground for ruthless savages. Is there anything I should know about King Archidamos? Traditional, brutal, boring. Archidamos values the old ways over the welfare of his people. He sided with the elders that day on Mount Taygetos. If killing cryptia will get our home back, I'll do it. Pausanias gave you a task. Spartan kings aren't known for their patience. โอเคโน้นสินะแม่เจ้าโว้ยไปไงดีวะเนี่ยอย่างไกลเลยว่ะ
เดี๋ยวดูเส้นทางก่อนนะผ่านนี้แล้วขึ้นเขาอ้อมยาวเลยไปจนถึงแล้วข้ามเกาะไปมันอยู่เกาะอีกฝั่งหนึ่งนี่เองนะครับไปสังหารกลุ่มอันธพาลไอ้295นี่มันอะไรแป๊บนึงนะค่อยกลับมาก็ได้มั้ยเราไปก่อนดีกว่า Life was simple, even if Marcos was a bumbling idiot. เลือกเขาอีโรไปนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตามสังหารเนี่ยไปเอาภารกิจที่มันใกล้ก่อนดีกว่าโอ้พวกมันI should watch my step around here. Well, what have you got? Haven't seen a thing. Well, you are not trying hard enough. Go! Of course. You watch each other's backs. Huh? Hey!โอ้เดี๋ยว Let me put an end to you. ขอบใจคาร์ลอสมันมี3 คนนะมันไม่น่าใช่ด้วยโอ้ทหารนี่ก็มาจังเลยเป็นกลุ่มแล้วก็โอเคดีนะเรามาทำภารกิจนี้ก่อนครับ Looks
painful. What? โอเคเหลือ2แล้วไปแล้ว1เอาของยังไงวะอ๋อมันมีไอ้นี่อยู่เลยแบบของสมบัติอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่มันมี3คนเนี่ยเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอีกนะทีนี้มันอยู่ไหนล่ะเนี่ยไม่ใช่อ่ะ1,200พวกบาซิดัสอยู่นู่นกำจัดได้แล้วมั้งจะได้บ้านคืนหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยเอ้ยมาแล้วอยู่นี่เฮ้ยอันนี้ครับ There you are. I can take you in to see the... What do I need to know before I go in? Ah, that's right. You've never had an audience with the two kings. I've met Pausanias. King Pausanias. Ah, really? Kings Pausanias and Archidamos share rulership. Impress them both, and your home will be returned to you. I didn't expect this to be pleasant. ถามแต่ละคนไปไงพา What เนี้ย can you tell me about Pausanias? He's young. Don't mistake his smile for kindness. As with all kings, those who cross him learn to regret it. What should I know about Archidamos? Archidamos is a traditionalist, not one to back down from a fight. He's also got a temper. Okay. Waiting won't make this easier. They won't look kindly on you asking for favors without offering some kind of help first.
like taking care of the soldiers arming the Ilotes. I'm tired of doing people favors. Come on then. You're มาแล้ววะ Where are the kings? There. นั่นไง What do you say now? You've made your point, Archidamos. I yield. Another 2 squadrons to Viatir, then, as I said. Is that how they solve arguments? sometimes. Archidamos's guard has improved. He should thank me. Brasidas, you've come with news. Let's hear it. My kings, may I present Merini, descendant of Leonidas, and her son Alexios. I heard you'd come back. How dare you step foot on Spartan soil? I should cut it off for what you did. They helped us secure Corinthia, my king. I beg you to listen. They are descendants of Leonidas. For that reason alone, they should be allowed to speak. And if we don't like what they have to say, you can chop off any limb you see fit. Speak, Marini. Why are you here? I have returned to reclaim my Spartan citizenship, to reclaim our home. You exiled yourself. Your son killed an elder and ran. Not to mention the crooked nose he gave you. My family was betrayed, my king. Sparta was betrayed. We've come to expose these traitors. You haven't cared for Sparta for many years. Then blame me. I killed the elder. I started all of this. So, if you want someone to prove their loyalty, it should be แต่คงเป็น me. ข้าสิ I'm not sure if I should congratulate you on your honesty or punish you for the crime you've just confessed. Marini has made her intentions known. What are yours? My intentions are to hunt down those who betrayed my family and Sparta, and kill them. And who exactly do you think betrayed Sparta? That's what I'm here to find out. First, prove yourself loyal. Bring glory to Sparta, and redeem yourself in the eyes of the gods. Until then, neither you nor your mother have a right to your lands. Tell me what I must do, and it will be done. The Spartan army fights the Athenians in Viotia. Join the commandos there. Come back victorious. เอาดิถ้าทำศึกง่ายๆสบายๆมาดิ Consider the battle won. Spoken with the confidence of a child who hasn't โอ้โห seen real แหม war. ไม่เคยร่วม You ศึก will find my commander out of Mount Helicon. มา Give him this and tell him I sent you. Not so fast. 2 kings, 2 tasks. And what would you have me do? Conquer the rest of the world? I'd leave the conquering to Archidamos. The Olympics will be starting soon in Elise, and our fighting champion requires an escort. You want me to be an escort? I want you to make sure the Spartans return with a wreath. That's how he'll bring glory to Sparta? By winning an event in the แข่งโอลิม Olympics. ปิกเนี่ยนะ Not an event, my โอลิม king, ปิกนี้แต่ส by มัยนั้นแหละ making sure Sparta wins the entire Olympics. Perfect. One last thing. When you come asking a favor, it is customary to bring a gift, but you didn't. So now I will choose your gift for you. A wolf has been attacking farmers on the Discuri Peninsula. People say it's King Lycaon himself, cursed by Zeus to live out his days as a wolf. Your reports are out of date. I killed the wolf some time ago. He follows orders swiftly. อ๋อ We'll นี่ see ยัง if ไม่เจอ that's true when you get to Viatia. You have your orders. We'll see you when your tasks are completed. If they're completed. I'll get them done, and you'll give us back our home. There's some Spartan left in you after all. Brasidas, show them out. Next.
ภารกิจมันเยอะเหลือเกินว่ะเฮ้ยแหม That went well. Considering you still have your head on your shoulders, yes, I'd say it went very well. The kings were generous to give us a second chance. And all I have to do is win the Olympics. And a war. Is there anything you need to know before setting off? What's going on in Viotia? The Athenian army is pushing Sparta back bit by bit. Winning won't be easy. If anyone can turn the tide there, it's you. What do you know about this fighting champion I'm supposed to take to the Olympics? The Pancratian fighter. His trainer will know where he is. My thanks. Things are not quite what they seem, but you must keep this champion safe at all costs to succeed. ขอป้องกันได้เลย One of the kings is a cultist. So, one of these tasks is surely a trap. But, which one? ก็ไอหมอนั่นแหละ Wouldn't say Surely. that within earshot of the palace. But I fought with both of them. I นี่ can't believe ไอหมอ either is นั่ a นแหละ traitor. ที่ไม่ใช่ We need to find ผู้ proof นำทหารน่ะ before we make any accusations. ไอคนที่มาพูดดีๆกับเราอ่ะจำชื่อไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้ละ I think I'm ready. And you? What will you do while I'm gone? I received a message just before we went in. What kind of message? A clue to the whereabouts of another cultist. I'm going to Arcadia. Alone? The fates are smiling on us. I was ordered there. We can travel together. That would be helpful. My thanks. I'll meet you both in Arcadia then. Safe journeys. Sparta has missed you. ไปไหนก่อนดีก่อนจะปิดพาร์ทนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันมีภารกิจอะไรที่น่าทำที่สุดนะโอดิซี่ส่งแชมเปี้ยนฆ่าหรือไม่ฆ่าอ่ะไปใกล้ๆก่อนแล้วกัน ค่าทหารสปาร์ตันหมดจริงแต่ยกทหารมาทั้งกองทัพเลยไม่เอาไม่ยุ่งวุ่นวาย You're new. If it's training you want, we don't just take anyone. I'd appreciate training with a master such as yourself, but that's not why I'm here. Oh, King Pausanias asked me to bring the Pancratian champion to Elise. forgive me. I didn't know a royal messenger was coming. I'm Alcon, Testicles trainer. Alexios of Sparta. If I may offer some advice before you get him, Testicles can be difficult. A gift of oil is known to put a person on his good side. น้ำมันอะไร A muscle rather. He believes it imbues him with the power of Heracles. Look in the village of Githyon. His favorite เดี๋ยวภารกิจที่เหลือเลยผมทำแล้วกันนะผมภารกิจที่แบบเดี๋ยวต้องเอามาส่งภารกิจให้กับกษัตริย์ใช่ไหมค่อยทำแล้วกันนะ Where can จะ I find เจอ your มันที่ไหน champion? เนี่ย I sent Testicles to train on a small island in the Bay of Okay, this. Hades. It's good for him there. Isolate. Look for the shipwreck of Nestor on the southern shore. I need to get this champion of yours to Elise. I hope he lives up to your promise. Oh, he will. Look for his camp on the southernmost island in Messenia. Good luck. I should get that oil. Anything that will make it easier to get Testicles to the Olympics. พวกเป้าหมายนะครับ ตามหาและคุยกับคนขายน้ำมันป่าตรงนี้ใช่ไหมหมู่บ้าน
ไปน่าจะอยู่แถวนี้แหละยังดีนะที่สำรวจมาบ้างแล้วนะนี่เห็นไหมถูกด้วยโอเค I see her. Sorry, closed. I need oil, then I'll be on my way. There's a special one that Testicles uses. Ah, for Pancration fighters. That one has to be made fresh by the master, and he's gone. I'm not leaving without it. You don't understand. I'm nearly free. You're a slave? Yes, and in a good position. Doing this would be stealing from him. If it's a question of Drachmi, I can pay you for the oil. It's a question of trust. I know my master. He's kind but strict. My freedom depends on it. I know I'm asking for a lot, but I need this oil now. I could come back and talk to your master, maybe explain the situation. What choice do I have? It's not bad, this life, if I have to stay. I'll give you the recipe, but that's as far as I go. You make it yourself. I can do that. Ah, light a fire and gently heat oil of Athena. Thank you. I hope it's worth it. Let's see if I can get... It had to be heated. Now, what? Oil of a Paul? No, what? I hope he appreciates this. ไม่รู้ว่าสายมั่วๆไป ไม่รู้ว่ามันทำยังไงอ่ะ เมสซิเนียอยู่ตรงไหนวะเมสซิเนียไอ้นี่ปะวะเมสซาเนียเมสซิเนียชื่อเหมือนกันหรือมั้งหรือว่านี่ไงเนี่ยตรงนี้โอเคเอาของไปให้เจ้าแชมเปี้ยนหน่อยไม่รู้ว่าผสมมั่วๆไปไม่รู้ถูกว่ะ Off we go now. ต้องเรียบตามชายฝั่งไปไหนนักหนาวะมันเป็นพื้นที่ของพวกเอเธนนี่หว่าแบบนี้เดี๋ยวยังไงก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวภารกิจที่เหลือเราผมไปทำหลังใหม่แล้วกันนะจะได้แบบคลิปมันจะยาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย That must be Testicles. Come on.
มีงานให้ต้องทำต่อนะเราไม่ได้ใส่ใจครับไปเสียเวลาเดี๋ยวล่องเรือไปข้ามไปดีแล้วที่มีเรือจอดอยู่ตรงนี้พอดีครับอะไรวะจับไม่ใช่เหรอเนี่ย You have given me my freedom. How can I ever repay you? จัดการทหารเรียบร้อยแล้ว If I get overturned out here, I don't think I can swim back. Another drink. Before the โอ้โหแชมเปี้ยนอยู่โตแม่งใหญ่ What do you want from the great champion testicles? Can't you see I'm busy? I'm here to take you to the Olympics. Olympics? Fuck yeah! yes ma'am I'm going to be the champion. Champion! Cause I testicles! Good. Let's set sail. Oh no, can't possibly go now. Training, see? And I don't know if I'm up to going sailing on your boaty. I have something for you. A certain oil. My oil? Oh, I could kiss you. No, you couldn't. Here's your oil. Ah. Wait, what is this stinking piss? Are you alright? Yeah, actually feel much better. Cleared my head right up. No time for a little drink to เราปรุงมั่ว celebrate. ซั่วบอกไม่รู้นะผมไม่รู้ว่า Sail first, drink later. To the Olympics! The people need me! เจอแชมเปี้ยนจริงๆโอ้วะ We going? Better fucking win. จะชนะยังไงไปไหนแล้ววะเป็นหมื่นกิโลเลยเหรอแล้วตัวมันไปไหนแล้ววะหรือว่ามันไปแล้ววะ เดี๋ยวหรือว่ามันไปข้างนอกวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็แสดงว่ามันไปแล้วมั้งนะครับโอเคชัดเลยเนี่ยเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนดิอยู่ไหนวะอ๋อ นั่งเรือเราเองเหรอเรือเราอยู่นู่นไงอ๋อโอเคมันมาอยู่นี่แล้วดูเด็ไอแชมเปี้ยนแล้วเนี่ย To your positions! Nice to have you back, Commander.
เดี๋ยวนะเอาจริงเหรอวะมึงจะกูล่องเรือไปส่งแชมเปี้ยนถึงไหนเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหแม่เจ้าโว้ยทำไมมันไกลจังวะนี่แล้วก็เรียกเรือมาน่าจะคือมันอยู่บนเรือเราแล้วไงแล้วก็เรียกเรือมาอย่างเดียวขอให้ทำได้ครับขอให้ทำไม่งั้นโอ้โหโคตรเสียเวลาเลยบอกมาแกน่าอยู่บนเรือแล้วมั้งโอเคตามนั้นเฮ้ยอะไรวะอ๋อมันจะมีพวกโจมตีเหรอไปมันก็ถึงบอกไงให้เราคุ้มกันไงเรือข้ามันมิโนทอร์เชียวนะเว้ยแต่แค่นี้ก็ไม่ต้องปะทะอะไรประมาณนี้ครับภารกิจเรามีแค่นี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปปะทะอะไรกับใครโอเคมาส่งแล้ว Welcome to the Olympic Games. The party has officially begun. Alcibiades, I'm surprised you're เซอร์ไพรส์ wearing clothes. The day is young. Little ก็ตอนที่เจอมันแบบตอนที่เราไปในงานเลี้ยงไงแล้วก็แบบอะไรนะนี่ไงแล้วแบบมันเมาแล้วมันโหมันเหี้ยผู้ชายด้วยเสียวเลยว่ะทำไมเจ้าอยู่เนี่ย Of course, I enjoy other physical exertions from time to time. Sure. ใครคือนักสู้เนี่ยคนนั้นเหรอ That is Thoriev's, the reigning champion. คือหวังว่าเราไม่ต้องสู้เองนะถ้าสู้เองนี่ตายเลยนะจบเลยนะเนี่ยผมสู้ไม่เป็นไง I don't think so. We haven't come all this way to stand on the dock. Quite right. Should you ever need a personal sparring partner? You? A skinny little Athenian? I'm the champion! Or gonna be. Sparta! Oh, a pity your brain isn't as big as your muscles. พูดดูถูกว่ะอย่า
อย่าเย็นใจเย็น Let's get going. อะ I needs to be oil before I goes to the games. Well, I would have been happy to assist if you were in any state to compete. I likes to be oil. Well, that's obvious. Yeah. You know us. Come here. Gives us a hug. เนี่ย Surely he can swim. เฮ้ย Well, looks like you're the champion now. I can't believe he's gone. Unprecedented. อะไรวะ And เนี่ย you want me to compete in the Olympics, stepping into a dead man's sandals, and testicles isn't even digested yet. Oh, come, dear Lexi. Show them what you're made of. เกมทำไมมันใจ And ร้ายอ show ย่างเงี้ย me while you're at it. What else goes on apart from... There's javelin, which, of course, you know how that works. The athlete thrusts. Yes, I know. And then there's the foot แข่ง races ม้าด้วย and the horse races. Sweat เอางี้ดีกว่านะ everywhere. อยากจะทำนอกรอบมากเลยเสียเวลามากผมบอกเลย At the nose. I need that wreath for Sparta. If it means I have to... The event doesn't start just yet. We could look around. โอเค เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เอาเป็นว่า เดี๋ยว คือมันต้องดูก่อนว่ามันยังไงนะ เดี๋ยวคือโอ้โหดูแบบไม่น่าจะซิทคอมขนาดนี้เลยนะตกไปจะหลับกินซะอย่างนั้นนะแล้วต้องไปยังไงทีนี้ There's much to do, and many unknowns on our horizon. จัดการในการเอลิสเข้าใจเว้ยแล้วไปยังไงอ่ะเนี่ยเหรอAlexios, please. If these fools break the truce... Thief! You're on to... Nobody wants trouble here. อันนี้เป็นเควสเสริมไม่แน่เลย Now, if someone can tell me what's going on... This dishonor... You call me a... Enough. It seems unlikely... You have to find out who stole their drachmi. I don't need to get involved. ไม่สนใจดีกว่าเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ยดิฟันดาเดียโอเคเอาไว้ก็ขออภัยแล้วกันนะถ้าแบบไม่ได้เล่นต่อเนื่องนะครับผมเดี๋ยวพาร์ทหน้าผมอาจจะตัดไปตอนที่แบบสมมุติเนี่ยแข่งโอลิมปิกเสร็จแล้วก็ทำภารกิจให้กับกษัตริย์สปาร์ตาเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยไปเจอกันตรงนั้นดีกว่านะผมแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีการรบการอะไรด้วยใช่ไหมเดี๋ยวไปทำนอกรอบนะครับผมว่ามันจะเกมมันจะกินเวลาไปเยอะพอสมควรนะครับผมยังไงก็โอเคเอาไว้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันจะชื่นชอบนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Anti Pro Player Thailand ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ Alexios นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแหมอาจจะมีซิทคอมในตอนสุดท้าย
นะครับผมก็โอเคไม่เป็นไรนะสำหรับวันนี้ผมกับ Alexios ในเกม Assassin's Creed Odyssey ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในพาร์ทนะครับเจอกันครับ See you next time